Ríkissjóður verður rekinn með 169 milljarða króna halla á næsta ári samkvæmt fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar sem var kynnt í dag. Frumvarpið byggir á því að hagvöxtur aukist verulega á næsta ári, ferðamönnum fjölgi og faraldurinn fari dvínandi. Starfandi forstjóri Landspítalans segir að aukin fjárframlög til spítalans séu skref í rétt átt en ekki nóg til að bæta rekstrarvandann. Stjórnarandstaðan gagnrýnir áherslur í fjárlagafrumvarpinu. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hvetur ríki heims til stillingar vegna Omikron nýs afbrigðis COVID-19. En ríkir mikil óvissa eðli þess. Grikkir eldri en 60 verða sektaðir mánaðarlega farið þeir ekki bólusetningu. Ríki og sveitarfélög deila hver eigi að greiða fyrir meðferð þeirra sem glíma við alvarlegan heilaskaða. 2000 Íslendingar hljóta heilaskaða árlega. Eyríkið Barbados varð í nótt formlega lýðveldi, fyrsti lýðræðislega kjörni forseti landsins tók við völdum sem þjóðhöfðingi af Elísabetu Englandsdrottningu. Gott kvöld, gert ráð fyrir að ríkissjóður verði rekinn með tæplega 170 milljarða króna halla á næsta ári samkvæmt fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar sem var kynnt í dag. Þetta betri afkoma en spár gerðu ráð fyrir. Framlög til heilbrigðismála verða aukin og örorkubætur hækka. Þetta verður fjórða árið í röð sem ríkissjóður verður rekinn með halla og búist við áframhaldandi hallarekstri á næstu árum. Reiknað með að afkoma ríkissjóðs verði neikvæð 288 milljarða á þessu ári og 169 milljarða á því næsta. Þetta afkomu bati upp á 120 milljarða á milli ára. Þetta betri afkoma en spár gerðu ráð fyrir, meðal annars út af bættum efnahagshorfum og minni útgjöldum vegna COVID. Meiri bjartsýni ríkir þróun efnahagsmála nú en þegar faraldurinn hófst. Reiknað með að hagvöxtur verði 5,3% á næsta ári. Atvinnuleysi haldi áfram að minnka. Aukin fjöldi ferðamanna komi hingað til lands og þá drægi úr stuðningsaðgerðum vegna faraldursins. Við erum með svona almenna aðhaldskröfu víða í ríkisrekstrinum til þess að tryggja að það sé allstaðar verið að snúa hverju krónu og velta fyrir sér hvort það sé hægt að hagræða og finna nýja leiðir, en við erum ekki að boða neitt sérstaka niðurskurð á neinu sviði. Við erum miklu frekar að segja að í gegnum þessa efnahagslægð sé skynsamlegra að bara fjármagna hallan og taka lán fyrir honum og bíða þess að einkageirinn taki aftur við sér. Það er þar sem að störfin töpuðust. Fjárframlög til heilbrigðismála aukast rúma 16 milljarða. Þá verða 14 milljarðar settir í byggingu nýs Landspítala hér við Hringbraut sem stærsta einstaka fjárfestingarverkefni stjórnvalda á næsta ári. Bætur örorku og endurhæfingalífeyrisþega hækka 5,6% eða 1% umfram almenna hækkanir. Frítekjumark atvinnutekna hjá ellilífeyrisþegum hækkar úr 100.000 í 200.000 krónur. Heildarframlög til mennta og menningarmála lækka hins vegar 2,3 milljarða, en þar hafa áhrif tímabundin verkefni sem farið var í á síðasta ári út af faraldrinum. Þá lækka einnig útgjöld vegna samgöngu og fjarskiptamála eða rúma 9 milljarða, sem skýrist einni af tímabundnum efnahagsaðgjörðum á síðasta ári. Og það er semst ekki stóra breytingar í skattkerfinu í árinu 2022, en það sem að býður okkar að gera er að viðhalda þessum hvötum til þess að fara í orkuskipti í samgöngum, fá rafbíla inn í landið og smám saman draga úr notkun kolefnaeldsneytis og við höfum sett okkur það markmið að vera fyrst til þess að hætta að brenna olíu. Til þess að geta gert allt þetta, þá þurfum við að smíða nýtt tekjumódel fyrir ríkissjóð sem að tekur mið af þessum breyttu aðstæðum, þar sem að fólk mun þurfa að greiða fyrir það að nota vegakerfið. Höskuldur Kári, hver hafa fyrstu viðbrögð verið hjá fólki við fjárlagafrumvarpinu? Já, fyrstu viðbrögð, þau hafa verið blendin eins og við er að búast. Það eru margir sem að hafa fagnað því að ekki sé farið í skattahækkanir og niðurskurð til að taka á þessum halla. Aðrir telja hins vegar ekki sé gengið nægilega langt í það að bæta kjör öryrkja og ellilífeyrisþega svo dæmi sé tekið. Og svo er þetta alltaf spurning það hvort nóg sé gert í hverju málaflokki fyrir sig. En við leituðum viðbragða í dag. Við skulum byrja því að heyra í forstjóra Vegagerðarinnar og forstjóra Landspítalans. Það er verið að auka útgjöld til heilbrigðismála í fjárlögunum 2022 og mér finnst það mjög jákvætt. Og það sem mér finnst líka vera mjög jákvætt að það er þessi viðbót sem er ætluð til viðbragða vegna COVID.
Viðbótin sem Guðlaug Rakel talar eru 2,6 milljarðar sem ætlaðar eru til að auka slagkraft Landspítalans vegna heimsfaraldursins. Í því felast sér í lagi þrjú verkefni, opnun 6 hágæslurýma, 30 nýrra endurhæfingarýma og sérstakrar farsóttardeildar í Fossvogi. Guðlaug Rakel segir að stjórn spítalans sé enn að skoða hvernig sundurliðun fjárlaganna til Landspítala eru. Til að mynda snýra launabótum vegna styttingar vinnuvikunar. Það náttúrulega kom inn í stjórnarsáttmálinu sérstöku stuðningu við bráðamóttökuna og sérstöku stuðningu við gjörgæsluna sem sannarlega þá hágæslan að hluta til. Þannig að það verið að koma til móts við það einhver leiti, já. En heldur þetta sé nóg? Ég efast nú það. Það ekki nóg því við erum undirliggjandi rekstrarvanda. Hvað þurfum við mikinn pening til að leysa þennan rekstrarvanda? Sko við höfum nú verið aðeins að reikna það út og það nú töluvert meira heldur en við sjáum í fjárlagafrumvarpinu. Við ætlum að gera það og í raun og vera að bæta allt það sem við þurfum að laga. Þá það nú töluvert annað heldur en fjárlagafrumvarpið segir til En þetta sannarlega skref rétt átt. Fjárheimild til framkvæmda á vegakerfinu lækkar rúmlega 7 milljarða vegna þess að tímabundnum verkefnum í fjárfestingaátaki ríkisstjórnarinnar að ljúka. Þetta línan sem menn voru búin að undirbúa í vor og menn hafa bara haldið sig við hana. Það kemur okkur ekki óvart. Það náttúrulega áskorunir í þess eins og gengur og mikið í gangi og mikið framundan. Það verður bara að sjá hvernig það þróast. Við viljum alltaf sjá meira. Við erum svolítið þar. Og það mjög mikið að brýna verkefni sem þarf að fara í. Nú, fjárlagafrumvarpinu var dreift hér á Alþingi í dag og einnig hinn svokallaða bandormi sem snertir breytingar á ýmsum lögum varða tekjuöflun ríkisins vegna fjárlagafrumvarpsins. Fjármálaráðherra mun svo mæla fyrir frumvarpinu hér á Alþingi á fimmtudag og það má auðvitað búast því að þetta frumvarp taki einhverjum breytingum í meðförum þingsins núna í desember mánuði. En við heyrðum í þingmönnum stjórnarandstöðunnar í dag og við skulum heyra hvað þeir höfðu að segja. Það allt óbreyttur inn frá fyrri fjármálaáætlun. Það engar áherslubreytingar sem ætti svo sem ekki að koma neinum óvart og þá velti maður fyrir sér hvað sem voru við í kosningum. Svona hauskosningum svona seint að ári og þingi fær þrjár vikur til að afgreiða fjárlög. Þetta algjör bilun. Ég hef áhyggjur af því hver heildarútgjaldaramminn núna. Við þurfum að fara svona að horfa til þess að hérna sníða okkur stakk eftir vexti eins og kostur Það eru þetta ýmis útgjaldasvið sem að hafa verið með viðbótur útgjöldum núna undanfarið vegna COVID-áhrifana. En það verður ekki undan því komist að fara að leita leiða til þess að minnka umfang ríkisrekstrarins. Mér finnst það sorglegt að sé ekki farið í raunverulega aðgerð til að hjálpa fátækasta fólkinu í landinu. Þeir sem standa höllum fæti í samfélaginu. Maður sér það að örorku bætur og ellilífeyrisbætur þær að halda í við verðbólguna og ekki meir. Ég vil að taka á með hærri bankaskatti, hærri veiðileyfagjaldi og það sorglegt að sjá að það sé ekki meira sem fyrir ríkissjóður þessum liðum til dæmis. Ég sammála ríkisstjórninni því að við eigum að vaxa út úr vandanum, ekki spurning. En miðað við þessa hagvaxtarspá, miðað við þessa stanslausu útgjaldaaukningu ríkissjóðs, þá mun hann ekki vera sjálfbær. Það þýðir það að við munum ekki ná að vaxa út úr vandanum. Það þýðir álag á innviðin okkar, það þýðir álag og atlaga að velferðakerfinu, menntakerfinu. Það er búið að vera stanslaus útgjöld frá árinu 2017 án þess að tryggja tekjugrunn ríkissjóðs. Skuldastaða ríkissjóðs góð og þess vegna engin afsökun fyrir því að við ráðumst ekki í meiri stórhuga framfarir. Það engin sókn í loftslagsmálum, engin í menntamálum og það virðist nú eins og ójöfnuður komi nú bara þessari ríkisstjórn ekki við. Konráð Guðnason hagfræðingur, að þínu mati ekki hver eru stærstu tíðindin í fjárlagafrumvarpinu? Ég myndi segja að það sé hvernig þessi faraldur hefur farið betur með efnahagslífið heldur en við svona flest forðum að vona. Við erum að sjá stórbætta afkomu í ríkisstjórns bæði ár og svona samkvæmt þessu frumvarpi. Og ég myndi segja að það sé stærstu tíðindin þannig og þau eru náttúrulega mjög jákvæð fyrir okkur öll og fyrir ríkis og náttúrulega sérstaklega. En það gert ráð fyrir því að faraldurinn dragi úr honum og ferðamönnum fjölgi, það mikil bjartsýni í þessu, kannski of mikil bjartsýni. Það getur vissulega verið og ég held að það sé allavega ekkert eitthvað mikið auka svigrúm til að fara einhverja mikla útgjaldaaukningu líka með hliðsjón af því að bara einkageirinn hefur tekið svo vel við sér og við erum með ákveðin verðbólguþrýsting núna, þá sjáum við það ekki. En ég held að sé kannski réttar bara að bíða og sjá hvernig þetta omikron afbrigði og allt þróast. Ég held að þetta geti svo sem ræst og ég vona það, full að trúa því en svo eru bara ýmsir ytri þættir sem að gætu náttúrulega raskað því.
Nú, ríkissjóður hefur verið rekinn með töluverðum halla og hann á að minnka samkvæmt þessu fjárlagafrumvarpi en það er gert ráð fyrir áframhaldandi hallarekstri og manni hefur nú verið kennt að það sé ekki af hinum góða. Kemur ekki að skuldadögum? Jú, það mun gera það með einhverjum með öðrum hætti. Ríkið er svo sem engin eilíðar vél frekar en nokkuð annað fyrirbæri þannig að jú, það mun koma því en ef maður horfir á þetta og svona sér hvernig allavega horfinar eru og kannski má reikna með að drægja svo hallanum á næstu árum og þá held ég við séum bara í ágætismálum en það þarf talsverðan aga og það þarf að fylgjast vel með stöðinu sérstaklega ef forsendurnar breytast. Konráð Guðjónsson, kæra þakki fyrir komuna til okkar í beina útsendingu. Við höfum ekki sagt alveg skilið við þetta í kvöld því að í Kastljósi verða Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra og Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar. Þeir ætla að ræða fjárlagafrumvarpið þar sem að Einar Þorsteinsson umsjónarmaður. Og að öðru, suðurafrískur farsóttafræðingur segir engar staðfesta niðurstöður enn sem komið um að Omikron sé skæðar en önnur afbrigði COVID-19. Grikkir sem orðnir 60 ára og eldri verða skikkaðir í bólusetningu og gert að greiða sekt svíkist þeir undan. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hvatti ríki heims í dag til stillingar vegna nýja afbrigðisins og að grípa til skynsamlegra ráðstafana til að hefta útbreiðsluna. Ekki liðin vika síðan afbrigði uppgötvaðist í Suður-Afríku. Það hefur nú verið greint í fjölda landa. Sökum þess hversu nýtt það ríkir enn mikil óvissa það. There might be a higher transmissibility according to initial reports, and there might be immunobreak. But hence, we're deeply looking into it. We still need a couple of weeks to get the details together and to know exactly what we're dealing with. Suður-afrískur farsóttafræðingur tekur í sama streng og segir að eftir 3 til 4 vikur verði heildarmyndin skýrari. Vísbendingar séu að fólk smitist frekar aftur af afbrigðinu, það sé þó ekki víst. Í augnablikinu virðist sjúkdómseinkennin svipuð og þegar fólk veikist af öðrum afbrigðum. Það sé þó heldur ekki fullvíst því það geti tekið tíma að veikjast alvarlega. But at this point, we aren't seeing any red flags that we need to be particularly concerned about. Takmarkanir hafa verið hertar víða. Í Grikklandi verður skylda fyrir 60 ára og eldri að láta bólusetja sig. Viðurlögin við því að hlýða ekki eru mánaðarleg sekt upp á 100 evrur sem jafngildir 14.700 íslenskum krónum. Δεν είναι ποινή. Θα έλεγα ότι είναι ένα αντίτιμο υγείας. Ένα κίνητρο προφύλαξης, μια όθηση ζωής, αλλά πιστεύω ότι είναι και μια πράξη δικαιοσύνης απέναντι στους πολύ περισσότερους εμβολιασμένους. Formaður BSRB varar við að hrófla sé við verkfallsréttinum. Í stjórnarsáttmálunum fjallað að styrkja hlutverk ríkissáttasemjara. Formaður BHM segir áhyggjurna lögmætar en telur að breytingar sem gerðar eru með aðkomu verkalýðshreyfingarinnar geti verið jákvæðar. Fjallaður vinnumarkaðsmál í 7 liðum í verkefnakafla stjórnarsáttmálans þar sem kallað eftir bættum vinnubrögðum og skilvirkni við gerð kjarasamninga og fleira. Hann auðvitað mjög fáorður en okkur líst hins vegar ekkert illa á hann. Það hann til dæmis verið að boða aðgerðið til þess að útrýma kynbundum launamun og opinberu vinnumarkaði sem mjög jákvætt og við fögnum. Þarna líka verið að tala að bæta umgjörð og vinnulega kringum kjarasamninga sem mjög mikilvægt. BSRB sendi stjórnvöldu fyrir áratug, beðni þess efnis að þið farið í þessa vinnu að stuðla því að kjarasamningu taki við að kjarasamningi. Og þannig að við svona bíðum ennþá eftir þessar bættu umgjörð. Mér líst ágætlega á það. Þetta náttúrulega ekki mjög ítarlegt. En það sem þarna, það finnst mér lofa góðu og mér finnst nú bara full ástæði til þess að taka viljan fyrir verkið og taka jákvætt í það sem við verið að leggja til. Í kaflanu segir að styrkja þurfi hlutverk ríkissáttasemjara til að bæta undirbúning og verklagi kjarasamninga og tryggja að viðræður dragist ekki úr hófi fram til að mynda með standandi gerðardómi í kjaradeilum sem auki fyrirsjáanleika og réttaröryggi deiluaðila. Forseti ASÍ varaði í gær við að hrófla yrði við helgasta rétti launa fólks og á þar væntanlega við verkfallsréttin. Nú ég séð líka kollega mínir gagnrýna og hafa áhyggjur á stöðu verkfallsréttarins. Það lögmætt, en við skulum þá líka hafa í huga að þegar að beitt hefur verið lögum á verkfallsréttin, að þá það gagnaðilinn sem skrifar þau lög með yngri aðkomu verkfallsréttingarinnar, það skipaði gerðardómur sem að við höfum enga aðkomu að. Þannig að ef að þetta formfest með einhverjum betri hætti með okkar aðkomu, þá geti það einmitt verið mjög jákvætt. Hann minnir einnig á að sumarstéttir hafi ekki verkfallsrétt.
þannig að styrkara hlutverk ríkissáttasemjara gæti verið til bóta. Formaður BSRB bendir á að stéttarfélögin séu fjöldasamtök sem taki ákvörðun verkfall og þann rétt megi ekki setja hendur eins eða fárra. Ég held að sé fyrst og fremst vera að horfa til þess að bæta skipulagi og vinnulagi kringum kjarasamninga og það er ekki vanþörf á. Það mætti vel bæta úr ansi mörgu og ég tel að sé tilefni til þess að fara í þetta samtal. En hins vegar vegna þess að þessi hugmynd að þrengja verkfallsrétti hefur verið svo ofarlega á baugi. Þá er ekki ástæði lausu að samtök launafólks er að vekja athygli á því að það verður ekki hrófla við honum. Engin meðferð er í boði hérlendis fyrir þá sem að verða fyrir alvarlegum heilaskaða til dæmis af völdum slyss. Margir glíma við hegðunarvandamál og þeir daga oft uppi á hjúkrunarheimilum eða í fangelsi. 2018 fór Þorri Harðarsson á djammið og klifraði upp í styttuna af Leifi Eiríkssyni. Hann féll til jarðar, hlaut alvarlegan heilaskaða og var ekki hugað líf. Allt í einu ranka ég við mig. Og ég veit ekki hvað ár er. Ég veit ekki alveg hvar ég er. Ég get ekki hreyft líkama minn nema neitt. Og það er, ég get ekki talað. Þorri er einn 2000 Íslendingar sem hljóta heilaskaða árlega. Flestir í slysum þótt fáir slasist jafn mikið og hann. Alþjóðlega rannsóknir hafa sýnt að einn af hverjum 10 verður fyrir alvarlegum heilaskaða ævina. Í sænskri rannsókn kom í ljós að fólk með heilaskaða var þrisasinnum líklegra til að fremja ofbeldisglæpi en aðrir og helmingi líklegra til þess en ósköttuð systkini. Það kemur því ekki á óvart að stór hluti fanga sig með heilaskaða. Það má alveg áætla bara út frá rannsóknum erlendis frá og því sem við spurjum svo sum þegar hérna einstaklingar koma til okkar að allt að myndi ég segja 50% hefur lent í alvarlegu slysi og klárlega hlutfall þeirra hefur orðið fyrir einhverjum skaða. Í mörgum þeirra landa sem Íslendingar bera sig saman við hafa áratuga skeið verið reknar meðferðarstofnanir fyrir fólk með alvarlegan heilaskaða til þess að forðast þessi örlög. Þar er atferlismótun notuð til þess að kenna fólki að átta sig á eigin hegðun og stýrinni. Líkurnar á að fólk geti lifað sjálfstæðu lífi í sátt við samfélagið aukast. En annars geta framheilaskaðaðir verið hömlulausir og jafnvel hættulegir. Árlega eru það á milli 5 og 10 hérlendis, en engin meðferð er í boði því hvorki ríki né sveitarfélög vilja borga. Gráa svæðið er þá svolítið á milli ríkis og sveitarfélög og þá sjáum við stundum alveg að aðilatni sitt hvori megin við gráa svæðið að þeir eru alveg samtaka í því að skilgreina sig í burtu frá verkefninu. Á meðan deilt er skilgreiningar og hvaða vasi á að borga, sitja heilaskaðaðir eftir og geta ekkert leitað. Mér líður eins og ég sé stökk í göngum og það fólk í kringum mig sem að er að benda og að segja Sérðu ljósið þarna, Þorri? Sérðu ljósið? Það er ekkert ljós. Nánar verður fjallað heilaskaða og úrræðaleysi á Íslandi í kveik í kvöld. Eyríkið Barbados í Karíbahafi varð lýðveldi á miðnætti. Þar með lauk langri vakt Elísabetar Englandsdrottningar sem þjóðhöfðingja og fyrsti forseti landsins tók við. Hátíðleg athöfn var haldin á miðnætti að staðartíma þar sem Sandra Mason, sem verið hefur landstjóri síðustu ár, sór embættiseið sem fyrsti lýðræðislega kjörni forseti Barbados. We stand on and claim our traditions, heritage and patrimony earned by the sweat of Bajan brows and inherited from our forefathers. Englendingar tóku völdin á eyjunni á 17. öld og fluttu þangað 100,000 manna frá Afríku sem hneftir höfðu verið í þrældóm og voru neyddir til vinnu og sykurekrum. Árið 1996 varð Barbados sjálfstætt ríki innan breska samveldisins og hefur Elísabet Englandsdrottning verið þjóðhöfðingi landsins. Í fyrra samþykkti þing Barbados að segja skilið við bresku krúnuna. Karl Bretaprins kvaddi Barbadosa fyrir hennar hönd. From the darkest days of our past and the appalling atrocity of slavery which forever stains our history, the people of this island forged their path with extraordinary fortitude. Barbados hefur löngum verið kallað litla England og er eyríki í austanverðu Karíbahafi. Þar búa 300,000 manns og er velmegun þar hvað mest meðal ríkja á þessum slóðum. I believe becoming a republic is
to cut our colonial ties in the last 55 years. You know, we have been fighting to become who we believe Barbados can be. Líklega heldur hlýrra í hinu nýja lýðveldi heldur en í aðeins eldra eyríki sem að líka er lýðveldi. Morgundagurinn verður kaldur og bjartur mest allt land fram eftir degi en síðdegis tekur að þykkna upp og bæta í vind vestan til á landinu þegar að skil nálgast úr vestri. Hlánar tímabundið á fimmtudag en útlitið fyrir að helgina að verði að mestu kalt en stillt. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttafréttum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér íþróttirnar í kvöld. Kvennalandslið Íslands í fótbolta átti ekki neinum vandræðum með lið Kýpur þegar liðin mættust í undankeppni HM í dag. Íslensku hópfimleika landsliðin eru mætt til Portugal, framundan Evrópumótið í hópfimleikum. Og enn allt stál í stál í heimsmeistara innviðinu í skák, þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá var það helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Ríkissjóður verður rekið með 169 milljarða króna halla á næsta ári samkvæmt fjárlaga frumvarpið ríkisstjórnarinnar sem kynnt í dag. Frumvarpið byggir á því að hagvöxtur aukist verulega á næsta ári, ferðamönnum fjölgi og faraldurinn fari dvínandi. Starfandi forstjóri Landspítalans segir að aukin fjárframlög til spítalans séu skref í rétta átt en ekki nóg til að bæta rekstrarvandann. Stjórnarandstaðan gagnrýnir áherslur í fjárlaga frumvarpinu. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hvetur ríki heims til stillingar vegna Omikron nýs afbrigðis COVID-19. En ríkir mikil óvissa um eðli þess. Grikkir, eldri en 60, verða sektaðir mánaðarlega fariðir ekki bólusetningu. Ríki og sveitarfélög deila hver eiga greiða fyrir meðferð þeirra sem glíma við alvarlegan heilaskaða. 2000 Íslendingar hljóta heilaskaða árlega. Eyríkið Barbados varð í nótt formlega lýðveldi. Fyrsti lýðræðislega kjörni forseti landsins tók við af sem þjóðhöfðingi af Elísabetu Englandsdrottningum. Og næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar sem uppfærður alla sólarhringin og einnig á RÚV-appi fyrir snjalltæki. Þessum tíma, fréttatíma lokið og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Fréttaskýringaþátturinn Kveikur sendur út hálfsmánaðarlega. Rannsóknarblaðamenn skoða þar samfélagsmálin frá ýmsum hliðum. Á móti straumnum eru danskir þættir ungt fólk sem stendur frammi fyrir erfiðleikum í lífinu og þarf að finna leið til að kljást við á. Frelsið leikinn dönsk þáttaröð hjónin Erik og Nínu fyrirandi svikahrappa sem nú lifa ósköp venjulegu lífi. Bláa línan sænsk þáttaröð lögreglumenn